la maison. Une seule chose me serait difficile avec vous. Nous séparer pour dormir. Et les voyages, cher ami? Gare, quai, wagon, il n'y aurait pas de bagages. Fièvre des guichets, des yeux, le sentiment que l'on s'arrache. Front enfoncé dans le bleu des vitres. Premier pesant tour des roues. Sifflet de la vapeur qui jaillit. La route! Comme j'aime tout par la fenêtre. Un pont, la pente déremblée, l'herbe anémie entre les traverses, herbe tendre, les arbres enfumés, le linge claquant aux barrières et l'eau. Quelle délivrance, ce n'est qu'alors que l'on comprend combien l'on avait soif. Et tout ça sautant aux yeux, aux oreilles, aux narines. Lumière, son, odeur, toute la vue d'un coup. Souvenez-vous de ce que vous disiez des poèmes. Tout s'y produit en même temps, pareil de la route. Nous irons ensemble, sans faute, en Égypte. Non, pour les momies ou les pyramides à voir sans faute. Mais pour le Nil, dont l'eau est comme une vitre verte fondue. Pour ces arbres aussi, qui ne ressemblent pas aux nôtres, mais qui poussent malgré tout sur notre planète. N'est-il pas dommage d'en partir sans avoir tout connu? Et en Grèce encore, à Naxos-Charian, sur le buisson de myrte chez Phèdre, à Troie, qui n'existe pas, chez Hélène. Vous chez Hélène, moi chez Achille. Non, vous aussi chez Achille. Ma vie actuelle est placée sous le signe de Troie. Les livres ne sont pas le fruit du hasard. J'ai vécu jusqu'à 30 ans. Mon âge vous chagrine? Sans connaître Troie. Ce mot me mettait mal à l'aise, des guerres que par définition je ne pouvais comprendre. J'évitais Troie et mourais d'ennui devant ces noms interminables. Agamemnon, Clytemnestre, quelque chose comme des os ou des reliques, on ne sait quelle antique vertu. Et soudain, Hélène, un brasier, une mer, un ciel en plein tumulte. La guerre des dieux, Achille penché au-dessus du corps de Patrocle. Mon Dieu, quelle joie! Tout aimé en un. N'écoutez pas mes désespoirs. Ce n'est que de l'amour. Il m'arrive d'avoir des heures d'égarement, un désordre de l'âme. En de pareilles heures, soyez médecin. Soignez avec votre confiance. Comme sur une balançoire à deux. Le moindre faux mouvement, l'autre tombe. En plus de l'amour, il nous faut trouver l'entente mortelle des acrobates. Dans mes mains, votre vie, et dans les vôtres, la mienne. Ainsi seulement. Je ne suis pas faite pour la vie. En moi, tout est incendie. Je peux mener de front 10 relations. Drôle de relations. Et affirmer à chacun, du plus profond de la profondeur, qu'il est unique. Mais je ne supporte pas que l'on se détourne, même un instant de moi. Cela me fait mal, vous comprenez? Je suis écorchée. Et vous, vous êtes tout entier caparaçonné. Tous, vous avez de la culture, des relations, des amitiés, des distractions, une famille, des devoirs. Mais moi, au tréfonds, je n'ai rien. Tout tombe comme une peau. Et sous la peau, il n'y a que de la chair vive ou du feu. Je ne peux pas vivre. Chez moi, rien n'est comme chez tout le monde. Je ne peux vivre qu'en rêve, dans ces rêves que l'on fait. Voici que je tombe du 40e étage de San Francisco. Voici l'aube, et l'on me poursuit. Voici un étranger, et aussitôt je l'embrasse. Voici que l'on va me tuer, et je vole. « 5 octobre 1923. Mon tout proche, mon bien-aimé, mon charmant, et plus important et tendre que tout. Mon... Hier, luttant contre le sommeil, j'ai pensé à vous. Jusqu'à ce que la plume me tombe des mains. Et le soir, grimpant par notre sombre chemin le long de tous ces bois. Et la nuit, me réveillant, j'avais fait un rêve soudain avec toi. Et maintenant, au réveil, en cette heure merveilleuse et lucide, tu m'as dit de tels mots, des mots qu'avant toi jamais je n'ai entendu. Grand, parce que simple, seule l'ultime grandeur. Et voilà que malgré tout toi et toute moi, je crois en toi, en moi. Qu'en adviendra-t-il? De petits nuages bleus à la fenêtre,
Les gens commencent à vivre. Ah, si à cet instant tu entrais dans la pièce, je me précipiterais vers l'armoire. Un chapeau, mon sac, où sont les clés? Ne pas oublier les cigarettes. À nous la liberté. Nous ayons Ratchani, je me sentirais volée. Tu me rends telle que je n'ai jamais voulu être. Heureuse. Et nous voilà, Ratchani, le long des murs anciens, sur les arbres anciens, sur les pavés anciens. Une telle jeunesse. À ce moment, mon doute, tu étudies furieusement et moi, je dois aller au marché. J'attends le 8. Je vis du 8. Je vois ton sourire qui de loin s'insinue tout en vous. C'est s'insinuer les pas, la voix, le baisement vous insinue dans l'âme, voleur. Son baisement étant chanteur, cela a été une de mes premières appréciations. Je ne sais pas si je pourrais vous accompagner à la gare lundi. Déjà que je me trahis de la tête aux pieds. Mais je sais que je ne cesserai pas d'y penser. En vous regardant, en vous parlant, entendre ma tête noire ou des mains. J'en termine. Je dois aller en ville et ne dois pas vous empêcher d'étudier, j'attends le 8. Venez le plus tôt possible. Après le 8, toujours le même délai, 5 jours. Si vous viviez en ville, nous serions toujours ensemble, en dépit de toutes vos et de toutes mes résolutions. Ensemble, par toute notre volonté. La vôtre, envers moi. La mienne, envers vous. Mais sûrement je vous accompagnerai malgré tout à la gare. Mon adorable joie. Et voilà des vers. C'est moi, seul, avec moi-même sombre. Vous voyez, je ne m'amuse pas. Lieu nocturne, suite naturelle des ravins. Pont, plus sombre des lieux, nocturne, bouche à bouche. Faut-il vraiment qu'on pousse sa croix en un si mauvais lieu? Là, dans le gaz hilarant, de l'œil du quinquet dans ce Sodome payant, sur ce lit où avant nous chacun, ce lit où pas à deux aucun, vacillera le quinquet. La conscience qui s'endormira, mort, plus paisible des lieux, nocturne, mieux vaut que c'est enlacement tarifé l'eau, plus lisse que les draps l'eau, s'aimer le malheur, la lubie, là dans le bleu transi, quand, en des temps de froid, entrer, main enlacée, un fleuve pour des corps c'est léger, et dormir que vivre c'est mieux. Amour tremblé jusqu'aux os, amour brûlé jusqu'au blanc. L'eau aime les corps, le fleuve aime les fins. Et un tour avec vous à la campagne, donc il y a encore quelques feuilles, on y va mon petit ami? J'aimerais m'échapper avec vous. Je me souviens une fois, sur ma pauvre colline pelée qui vous déplaisait tant. Non, non, Marina Ivanovna, un certain confort est nécessaire. Un beau fauteuil où il fait bon réfléchir. Moi, et dormir. Vous, oui, et dormir. Moi, après un déjeuner. Vous, après un bon déjeuner bien arrosé. Mais là, vous me taquiniez déjà. Les arbres bruissaient. Le soir s'avançait. Nous marchions côte à côte.
8 octobre 1923. Mon tout proche. Hier, j'ai aimé notre séparation. Se rencontrer est plus difficile que se séparer. Dans la séparation, je nous retrouve, moi et l'autre, et trouve les mots nécessaires et l'absence nécessaire de mots. La séparation est un complet empire. Et si seulement, s'étant séparés, il était possible d'aller ensemble. Il y a quelque chose de plus grand que les mots. Par exemple, hier, cette halte sur les arbres, c'était plus juste que des mots. Plus éternel que des mots. Avec les mots, nous ne faisons que tâter le fond. Les mots entraînent, comme des rimes, particulièrement moi qui connais leur vie propre. Nous nous égarons dans les mots, moi, pas vous. Ce sont de profondes ténèbres, et parfois même d'effroyables bancs de sable. J'ai quelquefois la bouche desséchée par les mots comme si j'avais avalé le Sahara. Je suis réellement une cavale, Radzivitch, et peut-être même une horde entière. Ce n'est pas facile avec moi, mais il faut que vous sachiez. Je veux être humaine, le devenir. Je veux pouvoir répondre de mes mots. Je veux que cesse cette souffrance et souffrir autrement. Ah, j'ai trouvé le mot. En amour, je suis un chaos. Et seulement en amour. Et un chaos, vous savez quoi? Encore endormi, aux yeux encore clos. Chaos qui doit ouvrir ses yeux sur les étoiles. Je sais être paisible et joyeuse. Nous pourrions merveilleusement vivre ensemble, Radzivitch. Je ne vous demande qu'une chose, aimer mes vers. Ne me laissez pas seule avec mes vers. Mais le 13, nous nous verrons. Et m'étant ressaisie, je me réjouirai et apaiserai mon cœur, ma mère, déchirée. Et que l'on ne souffre pas, ni vous ni moi, mon tout proche. Je ne sais pas quand vous recevrez ma lettre. Demain matin, ce serait bien. Rien qui presse. L'envie simplement que votre journée commence par moi, comme toutes les miennes par vous. Cela fait si longtemps que je ne vous ai vu, et comme à part vous, j'ai vu tout le monde. Et comme je n'ai besoin de personne. J'ai fermement décidé d'une chose. Votre installation en ville. Je n'en peux plus de vous voir dans des cafés. À la seule pensée de cette table inéluctable entre nous, le cafard mettra. Ce n'est pas humain. Je ne peux pas éternellement me trouver en public. Je ne peux pas éternellement parler. Dans un café, il faut sourire, sinon on a l'air bête. Je ne peux pas éternellement sourire. J'ai d'avance le cafard. Ainsi donc, me réjouissant de vous, je suis remplie d'effroi par les heures et les lieux. Cela empoisonne nos rencontres, je m'en vais irriter. Je ne sais pas si c'est délicatesse d'âme ou simple respect des conventions, Dieu seul le sait. Mais les voyages chez vous là-bas ne sont effectivement pas une solution. Arriver en train, c'est repartir en train. Oui, comme arriver à pied, c'est repartir à pied. Bien sûr, mais dans la même ville, sans cri de train, sans ce chemin qui emporte au loin, sans toute cette mise en scène tragique de la séparation. Dans une même ville, c'est moins dur. J'aurais le sentiment d'avoir quelque part là-bas, dans telle rue, quelle qu'elle puisse être, une maison. Avec vous, une maison où l'on peut rester assis côte à côte, une maison où l'on peut prendre une main, la tenir, la porter à ses lèvres, une maison où je pourrais tout apporter, depuis les petits riens du quotidien jusqu'aux plus ultimes tempêtes de mon âme. Une maison où je voudrais taiser, peu m'importe si ce n'est pas souvent, je suis très patiente. Je pensais que c'est possible. Et puis je veux les lampes, la chaleur, le cerf, presque le chat sur les genoux. Nous aurons un chat? Je veux, durant ces quelques heures que je passerai chez vous, être à la maison, qu'il n'y ait pas cette frénésie, boire, payer, partir. Je ne veux pas boire tout le temps.
Je n'en peux plus de tomber sur une tasse ou un verre sitôt que je baisse les yeux. Non, non, mon château, ne t'inquiète pas, nous boirons toujours du thé. Nous boirons tout ce que tu voudras. Mais seulement pas obligatoirement à l'inspiration. Je veux juste un peu être dans votre vie. Savoir où vous vivez et où vous écrivez et ce que vous regardez quand vous regardez par la fenêtre. Aussi pour que quelque chose dans votre chambre vous parle de moi. Pour que rentrant chez vous, vous rentriez chez moi, en moi. Moi, en ce moment, je ne peux pas vous donner de maison. Vous donnez-la moi. Si en ce moment, je ne peux vivre votre vie, donnez-moi du moins de veiller sur elle. C'est impossible, du moins c'est possible. Tout est encore trop brûlant, trop douloureux. Je suis bête avec mes demandes. Au fait, j'ai une bonne nouvelle pour vous. Demain, je vous raconterai. Demain, nous nous voyons chez le dentiste, comme convenu. Mais après le dentiste, qui plus c'est, après la cocaïne, il faut, c'est naturel, non? Rentrer à la maison. Mais de maison, il n'en a pas. Il y a des réverbères et des flaques, et ces 3 fois maudites tables, et leurs 3 fois maudites tasses. Poteau sur un ciel rouillé, doigt hautain. Lui, posté au lieu désigné. Le destin. Moi, le cas ponctuel, non? La mort n'attend pas, exagérément d'élabore. Chapeau bas. Chaque cil d'un défi chargé, bouche exclue, exagérément dégagée, son salut. Moi, le quart exact, non? Si l'âme sonne en faux, le cœur tombe, qu'a-t-il signal du cerveau?
Poteau sur un ciel rouillé, doigt hautain, lui posté au lieu désigné, le destin. Moi le quart ponctuel, non, la mort n'attend pas. Exagérément d'élabore, chapeau bas, chaque cil d'un défi chargé, bouche exclue, exagérément dégagé, son salut. Moi le quart exact, non, syllabe sonnant faux. Le cœur tombe, qu'a-t-il, signal du cerveau? Ciel des noirs présages acier, rouille la couleur. Lui, présent au lieu familier. Soir, 7 heures. Ce baiser, lèvres de bois bien insonore, tel qu'aux souveraines la main, tel qu'aux morts. Citoyens se précipitant, les reins prennent, exagérément lancinante, la sirène, hurlante ainsi qu'un chien rugit, bruit rageur, exagération de la vie quand on meurt. Soudain, ce qui n'est qu'à mi-corps, jusqu'aux astres, exagérément ou encore, tout plus vaste, mentalement, cher, cher. Quelle heure? 7, disons, au cinéma ou bien? Lueur, la maison. Libre fratrie nomade, voilà où tu menais. Par l'éclair, la tornade, sabre clair et reflet, l'horreur des mots en foule dont nous désespérons, par la maison qui croule, à ce mot. Maison. Cri de l'enfant perdu. Ma maison, au tout petit sondu. Mon frère en aventure, ma fièvre et ma fusion, on se rue hors des murs et toi, à la maison. Comme un cheval ruant, rompant la tâche, vers les cimes, reine en charpie. Mais de maison, pas la trace, si, à 10 mètres d'ici, la maison sur la montagne, plus haut encore, au sommet, au bord du toit, une mansarde, qui ne brûle pas du fait de la seule aube. Dès lors vivre, poème raillé, maison c'est dire dehors, dans la nuit. À qui n'arrête ma peine, oh à qui ma perte, l'horreur viole à ses clouis. Votre réponse, enfin prête? C'est un méditatif. Oui. Et maintenant le quai. À l'eau, là. Je me tiens comme à un corps dur. Sémiramis. Ah, et voilà. Tes jardins suspendus pour sûr. À l'eau, rouleau de minerais aux macabres enlumineux. Je me tiens comme à son livret, la cantatrice, comme au mur, l'aveugle, prise dans ton froid. Tu m'entends? Je me penche, chiche. À l'étancheuse en toute soif, je me tiens comme la corniche, le somnambule. Peur, mais pas du haut fleuve sur les naïades. Prendre le fleuve pour le bras, de l'aimer quand il accompagne, fidèle. Seuls les morts sont constants, mais tous ne sont pas en terre. À gauche, la mort. À droite, toi. Et comme mort est mon flanc droit. La lumière irradie d'un coup. Un rire, gros lot de bricolage. Vous et moi, il faudrait que nous, frissons, nous aurons le courage